Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Telefonu şuraya koyacağım. Şimdi filmlerdeyken böyle ses olur ya. Neydi böyle kılıç. Onu gördüm ve size de göstereyim. 2 tane hani kahvaltıda kullanırız. Demir çakır şöyle. Onun daha çok müzik şeklini beğendim yani. Şöyle yaparak işte ses çıkıyormuş. İnanmadım. Deneyim. Bir de bir şey daha göstereyim. Hani Martin'in reklamları olur ya, böyle ısırdım çat şey gelir. Ne diyeyim yani, böyle güzel ses çıkarır, aşık bırakır bizi yani, böyle ses çıktığında canım çeker. Şimdi 2 dakikada videoyu durdurup size getiriyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Bu şu geçmiş ya. Malum pahalandı, artık alamıyoruz, bize böyle yiyeceğiz. Böyle yiyeceğiz. Tamam, bir şey varmış. Bu da şey böyle. Bir dakika. Hayır pardon, bir şey yiyorum. Yer. Malum yaptı. Silah sesleri neden yapılır onu göstereceğim. 2 adet tane terli. Şimdi mermiler ne olacak derseniz, şimdi ona geçeceğim. Mutluyum. Arkadaşlar kusura bakmayın, ikide bir durduruyorum videoyu. İşte malum silah sesi daha demin yanlışmış. Denedim, olmuyordu. Ben öyle görmüştüm. Bir tane gördüm var. Bir kalem ama büyük olsa bu kağıt daha güzel olur. Ben büyük kağıt bulamadım, bunu buldum. Şöyle gördün mü nasıl çıkıyor? Yani sipahinizden bir taktik öğrenin. Şöyle ana böyle aksiyon çok diye sesler çıkar. Biz onu çözeriz. Perde arkalarında bunlar var çünkü. Mesela bu. Şimdi kıracağım artık. Güçlüyüz. Kasımız var. Kemik yiyebilirsiniz. Şimdi zayıfım. Pek yemek yemem. Bakın şu kağıdı görüyorsunuz değil mi? Şu kalem. Şu kağıdı tutup mesela bak. Şöyle ben gözükmüyorum. Şöyle vurduğunuzda, böyle vurduğunuzda bu ses çıkar. Evinizde denemek istiyorsanız bir kalem alın. Şöyle küçük olur, büyük olur, fark etmez. Kağıt büyük olsun. Benim tavsiyem size büyük olsun, çünkü büyük olursa daha güzel ses çıkar. Daha güzel ses çıktığı için o yüzden ben size büyük tavsiye ediyorum. Küçük de hangisini bulursanız yani, o sizin tercihiniz. Şimdi diğer seçeneğimiz düşüneceğiz artık. Arkadaşlar bir saniye, çok önemli bir şey yani. Dur bir dakika. Neydi lan bu? Arkadaşlar size yaptım. O salaklaşını gösterirsem her yer batar. Hani öyle ampuller olur ya, şöyle bir çevirdim ampulü. Şunu görsem bir patladı ampul, yansın daha gözüme giriyordu, son anda girin. Bu ne lan? Annem yemek yapmış, şuna baktım. Arkadaşlar bu arada benim kanalımı bilenler bilir. Kanalımda TikTok videoları çekiyorum. Arkadaşlar şimdi 3 tane güzel konudan bahsedeceğim. Belki 4 de olabilir. Hatta 4 olsun. Birincisi 5 tane dur. Şimdi 1-2-3 gün sonra canlı yayın yapacağım. Sonra 1-2-3 gün sonra da çekiliş yapacağım. Ve en sevdiğim yer. Arkadaşlar şu an daha sürümü gelmedi. Girmek isteyenler lütfen buraya bir tane yorum atsınlar. Yusuf abi nasıl gireceğiz? Yusuf da diyebiliriz, fark etmez. Nasıl gireceğiz biz bu oyuna? Şimdi
abone olun. 2 like atın. 100.000 like istiyorum. Bizi 1000 aboneye yaklaştırın. Ondan sonra da yorum yapın. İşte ondan sonra bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan sonra sürüm bir ay ya da birkaç gün içine gelecek, işte bir hafta 2 hafta sonra. Geldikten sonra esas konu hepimiz birlikte bir oyun oynayacağız. Hem de içinde bir sürü oyun var. Aynı Roblox. Stok oyunları oynayacağız. Bir sürü oyunlar oynayacağız. O da size sürpriz olsun. İşte ondan sonra diğer insanlar Aydın'a gidecek. Biz de Aydın'a gideceğiz. Aydın'a gittikten sonra işte biz orada kuzenlerimle bir sürü güzel videolar çekeceğiz. İşte öyle. Ondan sonra perde arkasındaki şu şeyler. Yani şu şeyler nasıl? Bir sürü çok güzel bir şeyler çekeceğiz yani. O yüzden şimdilik yapmanız gerekenler çok basit. Anladınız. O yüzden bir takibinizi alın. Hatta size daha güzel şeyler anlatacağım. Şimdi burada görüşürüz. Ya da size son bir şey daha göstereyim. Belki evde yaparsın. Şimdi tam onu anlatamam. Şimdi mesela bir şey ya, bu içi boş. İçerinin derdi ne? Şuradan böyle kola şişesi olsa daha güzel olur. Şuradan şöyle kes. Şuradan bak. Şuradan şöyle kesin. Kestikten sonra ucundan bir delik açın, yani şöyle 2 tane değil ama bir tane. Çöp şişler olur ya. Onu geçirin. Şuradan 2 tane delik açın. Şuralarda bir tane lastiğiniz varsa kesin, oralara bağlayın ve çekip attığınızda çıkar zaten. Benim kanalımla ben çoğunu da yapabilirim. İşte ondan sonra ne yaparsanız işte öyle. Bir saniye arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın. Abim bir şey söyledi de onu çekemedim. Şimdi arkadaşlar size son bir tane uygulamayı göstereceğim. Uygulama değil de kendim yapacağım. Şu an ben burada videolar çekiyorum ya. Video çektiğimde en çok kısa video, TikTok videoları çekiyorum. Onları da yarın devam edeceğiz. Yarın bir tane özel video çekeceğim. İnşallah bir tane özel isim yarışacağım. Yapabilirsem sizin için. Size o bal yanaklarından öpüyorum. Bir like, bir abone istedim sizden. Arkadaşlar bu arada hani bir tane Mebra kanalı var ya. Böyle B2M var ya, Mebra kanalı. İşte Peygamber diye bir dükkanları varmış. Babam izin olduğu zaman oraya gideceğiz. Ve oradaki abiye söyleyeceğiz. Çocukların arasını gelsin. Onlar da ünlü YouTuber'larmış. Ondan sonra arada bir sürü kısa videolar, böyle kameralarla videolar, bir sürü videolar çekeceğiz. Hatta numaralarını bile alacağım. İstediğimiz gibi konuş video çekebiliriz her gün. Ve siz de güzel bir like'ları atarsınız. Şimdi bana öpüyorum. Siz burada oldukça ben de burada olacağım. Sizle birlikte. İşte arkadaşlar yarın çok özel bir gün. Bir güzel videolar çekeceğim. Çok güzel. Daha yakışıklı bile olacağım sizin için. Bu arada okullar açılıyor. Onu da söyleyeyim size. Bir tane kötü durumu, ben ona çok üzüldüm. Şimdi şey olacak arkadaşlar, hani okul var ya, okullar açılınca yarın değil yarından sonra açılacak. İşte bu durumdan dolayı bizim öğretmenler çok ödev gönderecek, zorlanacağım. İşte o yüzden zorlanacağım için de maalesef ki çok video çekemeyeceğim. Elimden geldiği gibi ödevlerimi yapacağım, yetiştirebilirsem kısa videolar, TikTok videoları ya da normal böyle kameralı videoları çekeceğim bir saniye. İşte arkadaşlar öyle. O yüzden yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da bayağı halimize. O yüzden ben de birazcık üzülüyorum. Sizde ayrı kalmayacağız tabi. Her gün yetiştireceğim bir sürü video var. Ya bir sürü video ne?
Böyle ödevlerimi yapacağım. Hepsini erkene yetiştireceğim. Sizin için bir sürü videolar çekeceğim. Ama sizden tek istediğim şey var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu arada hani Toybox'larda şey olur ya, mıknatısla denersiniz. Ben de deneyeceğim ve size göstereceğim ses kaydedeceğim. Şimdilik görüşürüz.